Dan jika sampai ia kepada maksud, tidak sunyi ia daripada uman-uman dan kehinaan. Tapi geudi gara-gara tanyoe tapeubuet-buet mita hebat bak manusia, mengharap dan menggantung diri bak manusia, trok memang dibantu teuh. Deungon takhidmah manusia, mita nilai bak manusia, dudoe bit dibantu. Tetapi tateukeudieng pun trok maksud nyan ujong di uman-uman. Droe peugah nyan cit, hai yue jih sidroe bantu. Singoh BO hana tabantu. Icaci teuh, dihina teuh, dipeugah-peugah. Óh lheueh nyan macam keuhinaan tatanggong. Sabab tanyoe watée ka tameuharab bak makhluk, nyan harôh tapeubuet-buet nyang hina-hina teuh. Iyue hormat. Jadi, tanyoe lagée keubeue na teulon idong bak gob, di bahu-bahu teuh. Peurintah-peurintah. Peue sabab? Ka tameugantung. Hai nyan peue payah meurunoe mantong, ci tes laju. Ya? Asai ka meuri tameuharab bak ureuëng nyan, nyan langsong ipandang hina. Langsong itunyok-tunyok ngon jaroe. Langsong hana yue. Galak teuh mantong ata bak jaroe jih. Galak teuh mantong ata nyang na bak jih. Langsong dipandang rendah. Tapi meunyoe geutanyoe hana galak sapeue hana, oh, droe kaya that, hana harab lôn kaya droe. Lôn kaya droe peue. Droe biasa aju. Kaya droe jok keudroe jok keudeh, bèk Nabi tadi pilôh. Buron pajoh jok keudroe, ilôn teundeuk beh siap, hana peue-peue. Nyan hana hina nyoe. Nyoe kan? Ladôm na taeu ureuëng gasien ngon geukaya, tapi ka teuh. Pakon? Hana geupeuhina droe ngon kaya ngon. Hana galakée nyoe geuharab jih macam hawa peue nyang na bak jaroe ureuëng jih. Biasa mantong. Na hina deh. Tanyoe beugasien jih, tapi teupeue hana hawa deh bak jaroe jih. Dia biasa jih mantong. Hana hayeue that pih ata nyang na bak jih. Hana kagum teuh that pih. Jadi bak jih le harta, inoe kan nyan akai brok that dah. Teuka deungoe pike droe ku beukaya lagée jih. Nyoe akai droe teungoh peugah item gét-gét nyan susah. Droe item gét até, beuikhlas até, beujroh até, nyan ka sigala-gala jih. Nyan donya nyoe, nyan langét-langét pirak taroe baju mandum. Indit nan bahagia, gét até nyoe, gét akhlak, memiliki hati yang ikhlas. Geutanyoe meurumpok halawah ibadah, seunang geutanyoe munajah ngon Allah, seunang geutanyoe beusama Allah. Meunyoe tarumpok ata nyan, nyan ka abéh. Oi, peugah ureuëng jih kub na nyoe na jih, hana. Oh, jai that harta. Ureuëng kub jai bajée, ngon ureuëng niet bajée, pat beda. Teugeusok ban ubé paih tuboh cit. Ya? Peue na ureuëng yum, na sidroe ureuëng yum bajée 1 juta, na sidroe ureuëng 200.000. Pat nyang ka beda that teuhoreumat ureuëng bajée 1 juta. Kadang ureuëng meutudib dan yum lé ureuëng bajée. Nyoe kan? Geutanyoe sagai jra ata mipée ubena. Tanda glah-glah. Hana faedah, cuma perasaan, tertipu ngon perasaan sagai. Tapi meunyoe jroh até, pertama jadi hamba kesayangan Allah. Óh lheueh nyan tateukeudi udeb di dalam lindungan Allah. Tateukeudi maté di dalam lindungan Allah. Taudeb lam donya Allah, takeubah donya nyoe juga tawoe bak Allah, trok uroe akhirat juga berhadapan dengan Allah. Nyan bah. Tapi nyoe ngon manusia. Nyang keu akhé nyan, tateukeudi heuet tanyoe ipeutrok, tetapi geutanyoe teutap hina.